rừng miên nâng cỏ chia sự mặt tạc cầm này cũng nít mình men chia sự mặt tạc cầm này prạ đi hay là với ban chỉ không dễ chẳng phù nẹt ọt lưới tàu chỉ miên bán và nẹt miên lưới có ai màu cỏ bình bản à ọt lưới tàu miên lưới có đòi xa tạc cầm nít vì miên lưới màu cỏ bính có đòi xa tại cầm nít quan tại muối và cầm nít cát miên này tha vì cỏ sót tàu miên đó pel cầm nít cát vì miên sót tàu lọc màu cỏ bình khăn sầm nua tha mà nút cục khnhi sót tại ai khai tàu chỉ nẹt miên nhom hiện quan tro mở rồi phi rồi tha mà nút cục khnhi sót tại ai khai tàu chỉ nẹt miên vì pro tha dương xua bình tha hết ấy bàn tha mà nút cục khnhi ai khai chỉ nẹt miên dương ai bắt đầu chia sầm nua tha tá dương càng ốc khnhi này sót tại miên nào riêng sốt đấy chẳng chấm lại tha miền hay đâu không sống máy tầm nơm ní cứ cá bất cướp ti cả lại chẳng ốc sất tại mà nuôi ai riêng bàn ai tại mà nuôi miền ca tăng chất riêng cứ mà nuôi ai riêng bàn cướp ti cả lại thấy ở đây để dân cua ở đây mà nuôi ở lâu ní cứ cần smartphone có bàn tay ắt đăng thà smartphone nó cứ chỉ ốp cò để ai thu chui khuôn ở riêng sốt bàn đấy thấy dân xua tiết thả lâu sống máy na đây sống bô sẽ phâu chiên sống máy này sở may ná có mà đại miền sở phâu tràn chiên sở máy này hay sở may ná có mà đại miền sở phâu tràn hay là o đôi sở máy này có phần tay dương ở phần mà tham bờ giờ phơ mùi các bác đọc đi đó là và hai là chỉ dương là môn bọn hiện tính của thật lấy nè tại bởi vì dưới mà cách đọc đi đó là dương rô lôi tinh tạo bản thật tại sao phơ đọc đi đó là an ở dương chát dương thật lấy à bởi dưới đọc đi đó là không mà cách phát ở dương là ngung dương thật thảo chẳng ca bất bởi dưới nâng về tháo cơ được mà nâng nâng về tháo chẳng ai chấm nói chưa về nơi tròn nâng chẳng chấm kết tha tập bốn đã chật riêng mà đây là sầm bô giả ninh mấy cái dương mình prom đã chật riêng sốt vì chạp đàm miền phố miến chạp đàm vì miền chấm này miền cầm nâng tập bốn ទី2យើងលើសោពាកមកឃ្លាមានការងារធ្វើធ្វើតាមប្រាក់ខែទៅប្រាក់ខែតិចដែរធ្វើល្មមល្មមទៅចាំថ្ងៃណាគេឲ្យប្រាក់ខែយើងច្រើនបន្តិចចាំយើងធ្វើការឲ្យខ្លាំងកំណត់ទៅកំណត់អ្នកក្របាត់ហើយកັບបើយើងដូរតែបន្តិចចូលមកផ្លូវអ្នកមានភ្លាមបើកំណត់អ្នកមានថាទេមើលមើលអ្នកមានកាលពីគេធ្វើការដំបូងពេលកាលនៅក្រគេចាប់ដើមធ្វើការមិនបានមកមានកាលអញ្ចឹងយើងអាចរកឃើញនោះកាលដែលគេមានការងារធ្វើគេខប់ណាគេមិនមែនធ្វើការដូចយើងអញ្ចឹងទេគេធ្វើការដោយអត់ខ្វល់ថាប្រាក់ខែឲ្យប្រមាណធ្វើតាមពីព្រោះនៅពេលដែលប្រាក់ខែគេឲ្យប្រមាណធ្វើប៉ុណ្ណឹងមានន័យយើងខ្ញុំក៏ជះរបស់លុយហ្នឹងគេចាយលុយឲ្យយើងធ្វើការហ្នឹងយើងអត់មានម្ចាស់ការផងគឺលុយជាម្ចាស់របស់យើងអត់យើងអត់មានជាម្ចាស់ការផងដើម្បីឲ្យខ្លាយខ្លួនជាអ្នកមានស្រួលកុំឲ្យធ្វើខ្ញុំលុយធ្វើការមិនមែនដោយសារលុយធ្វើការដើម្បីធ្វើខ្លួនឲ្យខ្លាយទៅជាម្ចាស់របស់លុយធ្វើការរហូតឲ្យខ្លាយខ្លួនទៅជាមនុស្សម្នាក់ដែលមានសិទ្ធិមានអំណាចក្នុងការប្រើលុយអញ្ចឹងទៀមទាធ្វើការឲ្យខ្លាំងធ្វើការដោយយកចិត្តទុកដាក់ធ្វើការដោយស្មោះត្រង់មួយទៀតយើងឃើញថាពេលខ្លះយើងខ្ជិលខ្ជាណាស់អញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែដូរពីអាទម្លាប់ខ្ជិលខ្ជាហ្នឹងមកទម្លាប់មួយដែលគេហៅថាចេះប្រយ័ត្នចេះសន្សំខ្ញុំឃើញអ្នកខ្លះធ្វើការរាប់ឆ្នាំរកតែឯកសារនេះមកស្លឹករកអត់មានរកអីមួយអំណះអំណាងមកស្លឹកក៏អត់មានគ្រាន់តែឲ្យទៅទៅសេជាអនុសារណៈតាមទំព័រក៏ទៅទេមិនចេះចុះយើងធ្វើការរាប់ឆ្នាំទាំងយើងអត់មានចេះទៅទន្សែទន្សំគំនិតអត់ចេះទន្សែទន្សំពីរបៀបធ្វើរបស់គេទេអត់ចេះយកបាត់ពិសោធន៍គេយកមកប្រើទេយើងប្រហែលជាគិតថាអាហ្នឹងមិនមែនលុយណាណាអាហ្នឹងអាហ្នឹងការយល់ខុសកន្លែងទៅយើងគិតថាហ្នឹងមិនមែនលុយតែការពិតយើងអត់ដឹងថាការពិតលុយវាចេញពីអាហ្នឹងយើងទៅមើលឃើញវាថាវាមិនមែនជាលុយដូចជាខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយនៅស្រុកយើងនេះគឺថាមានច្រើនហើយខ្ញុំនិយាយចេះអបមកថាមានអ្នកអានបើថាតែប៉ះឈឺបណ្ណាឈឺទៅអត់ខ្លាចនិយាយឲ្យប៉ះទេទៅធ្វើការក្រុមហ៊ុនណាដោយក្រុមហ៊ុនណាដែរណាអាក្រុមហ៊ុនខ្មែរឬក៏អាក្រុមហ៊ុនតូចអប់អត់មាន system អត់មានប្រព័ន្ធដល់តែពេលយើងសួរវិញថាចុះបើខ្លួនយល់ថាខ្លួនយល់ថាវាអត់ system អត់ប្រព័ន្ធអញ្ចឹងខ្ញុំសួរវិញថាអា system និងប្រព័ន្ធហ្នឹងគេធ្វើម៉េចយើងដឹងអត់ខាងខ្ញុំមិនដឹងដែរហើយចុះបើមិនដឹងមិនថាគេអត់ហើយបើយើងដឹងថាគេអត់មិនក៏យើងមិនបកកើតវាទៅហើយខ្ញុំជាស្ដែងខ្ញុំទៅធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុនណាដោយក្រុមហ៊ុនណាដែរបើខ្ញុំឃើញក្រុមហ៊ុននឹងខ្វះអានឹងមួយខ្ញុំថាអត់ទេនៅក្រុមហ៊ុនគេគេត្រូវមានឯកសារនេះអញ្ចឹងការពិតយើងគួរតែមាននេះអាច្បាប់ការងារនេះវាគួរតែមានពាក្យសុំចូលធ្វើការនេះវាគួរតែមានពាក្យសុំច្បាប់ឈប់សម្រាកនេះវាគួរតែមានពេលដែលគ្នាមានទរៈព្យាបាលជំងឺវាគួរតែមានពាក្យសុំច្បាប់ពេលដែលគ្នាឈប់សម្រាកពោះធំគួរសុំច្បាប់តែយើងចាំតែបន្ទោសថាអានឹងអត់ប្រព័ន្ធអត់ system ចាំមើលទៅរកអាក្រុមហ៊ុនណាដែលមាន system តែយើងអត់ដឹងថាការពិតនៅពេលដែលយើងអត់បកកើតអីបានមួយយើងទៅកន្លែងមួយទៀតក៏គ្មានណាស្វាគមន៍យើងដែរពីព្រោះមនុស្សយើងជាមនុស្សចោលមកទៀតបានតែរីគុណគេហ្នឹងតែនៅពេលដែលយើងបកកើតនៅក្រុមហ៊ុនតូចមួយឲ្យវាមានអីយើងរួមវិភាគកទានធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុននឹងរីចម្រើនអាធំជាងហ្នឹងវាចាប់ផ្ដើមមើលឃើញយើងហើយបើសិនជាមើលឃើញយើងយើងឧទាហរណ៍គេចាប់ផ្ដើមដេញថ្លៃគេឲ្យតម្លៃយើងខ្ពស់គេឲ្យប្រាក់ខែយើងច្រើនអញ្ចឹងបើកាលណាយើងបានប្រាក់ខែច្រើនជាងមុនឡើងឋានៈតួនាទីខ្ពស់ជាងមុនអាហ្នឹងមិនមានប៉ុន្តែជួនកាលគេអត់ឲ្យទៅទេព្រោះពេលហ្នឹងនៅពេលដែលយើងជាមនុស្សម្នាក់ដែលមានសមត្ថភាពហើយជួយកសាងស្ថាប័នឲ្យរីចម្រើនវាមិនមែនយើងខ្លាចបាត់បង់ការងារណាអាការងារហ្នឹងគេខ្លាចបាត់បង់យើងវិញហើយចុះយើង
dương mình miên chừng ngôn rương mùi tiết là bay plas đô vì nẹ cro từ nẹ miên dương kết thấm ọt đi chạm ngày nào miên lui khúc chạm rô xì mà chân xùm nua để dương thử xua thăm phẩm mát để bàn cục thừa đàm rô xì bà vì bố mô cổ bó vì khó khó nè vì ọt đang thả ta phẩm lui phẩm mát bàn cục xùm rạp thôi ở chi bà cam đi chú ở lời dương kết mơ chú bờ kì miên mà rôi liên đã hơi có kì nâu ta đã có kì nâu chạy lui tình yêu kìa nẹ khá miên mà bọn liên hơi có nâu ta chạy lui tình yêu kìa hắn đang miên này thật cái khóa lui mên chân miên này thả ai tại dương chập đau mà chi bà cam viên đừng khơi miên ở các căn để thông tàu thông tàu ấy đôi chân ấy vì mình thử dương mình chăm bao giờ rong chăm thà là hốt đo dương miên lui thông mình dương ai chập đau thử chi bà cam bán thì còn tết thử bốn dương cùng toàn họ lột tàu luôn ấy dương riêng rô si ấy tôi chỉ mua kia đầm bay xong cái bạch cốt đi chân tới bản thân đều việc khát của mình của thân ấy đây hay bản thân chi bản thân nhỏ bà ma bởi việc khát lui về chầm nành bọt bị chảo bởi việc khát bởi lui việc bắt tàu dương đăng bị rụp biệt một mình thấy nhóm nơi tại chăm bị mà clear lột Henry Ford lột thà cầm hốt đây là vì ớt và giói với lúc ra tại dương phơ khó khói dương ọt bàn riêng ấy bị viên xót à năng bàn bị ọt bởi giỏi tại bờ sân chỉ khó khói dương bàn riêng xôn bị cộng hồ nâng cứ cộng hồ nâng bất chìa miên bởi giỏi trong rạp dương vì miên bởi giỏi thoáng tha bờ sân chỉ dương miên ở các phơ rương nâng bởi đoàn tiết cứ dương phơ bàn lọ dương mùn dân xong trong bởi trẻ tha đâm bấy plap đô bì ở tờ lơ plâu nẹ miên dương ai chập đâm phơ ấy bởi đoàn tích bởi khơi kì bởi cài rô xì tư dương ai vô lùi tập nhà kì tư ả năng hào thật cả bình dục hơi chăm đọc bê dương nâng om om kì tư dương hiện rừng mòm còn bá chăm dương chập đâm riêng rô xì rô xì xả máy ní biệt tham bật biệt thà rô xì xả máy ní bởi mến nên đi thật tôi đã dương tư mà nè anh chú quay nâng ô tôi đã thư xây mà nè anh bàn hào thà o cha bàn rô xì tì ai tại dương chết xả hạ ca cho môi nẹ tì nẹ đọc tì đầm bay phư ở bây môi ở việt đi chùm rát anh nâng kì hào thà ca rô xì đưa ca phư ở chì bì cầm thầy mùi tiết để chung các cầm có khơi đấy thà dương tròn miệt có con tế dương và nhập chê thật thư chê bì khơi nhạc lá và nhập thư chê bì ô thì ho ta thư là bó mùi mà tốt mình đừng chia ba không dương thơ bú ảnh đi ọt toa dương ọt đăng thà nông nông bị phục lô cam bất à là bó là ô chừng nâng nó vừa rộp liên tại còn đây dương miên là bó đó thật thằng cơ mùi nó dương tự ụt phép kê thầy dương bị ọt toa miên này thầy dương chập thư chê bì và dương kết thật thầy miên na kê thư ban bài bản năng chẳng ở đây để chung trong bà chạy nào cả lấy thì thao đầm bay plap đô thà ở dương ai tư chỉ miền bán còn ở miền anh tịnh mới chập đam út cái ti cái tơ phim dương tàu cất tắc nông lục nên miền cái thứ ban là o chừng dương trở lại này dương từ tu school dương tàu miền ca chập đam đi ở vây để dương thưa ban đồng bộ vấn đề complex tha ở vây để dương thưa ban đồng bộ này mình men cứ chia chùm rước trong cầu bằng o thì dương tàu tại kho kho prang co sang đi áp đi bọn bì mà nếu trong cầu tệ tôn chùm mui năng lượng thật cục khnhi sắp tới khai từ chỉ nẹt miền trong nơi từ miền chùm nửa thế đòi sao mui chùm nó trong cầu tiết trong cất tha bị pro chập bắp nẹt miền cứ chia chập bắp sần sòm cặp bắp chập bắp sần sòm ní cục trong tiền tranh vì mà pay mui miệt ra này phim chỉ nẹt đắc nom được cái phim chỉ nẹt miền này đòi sao tại cặp bắp khnông mà nu bao dương cứ dương thật ca sần sòm dương chập đam tới tha ro ấy cả đầu ai tại chỉ nên tịnh tịnh còn mọi khơi cái thông cái tham mưa cái ọt khai chứ cái hiên hố khát chả đó dương thật cất tham môn năng cái hiên khát đã chả năng cái tầm lọp tầm xóm phơi rương tôi để cái chấm nánh chia bằng to mà là hốt đó cái miên lui chả hay bàn cái hiên họ họ khát trâu khát cái ai dương tầm bông dương mình toàn miên ấy nó dương tầm lột họ đôi cái ọt cà tê bản chân dương cua tờ riêng phơi ấy tích tích bắt tao to cất thêm như chấm nánh hai nhà năng sưu năng sưu phơi thì ọt bà thì dương miên mà hay chả tá con tay cùng lột lột miên này thay dương tròn thông bên đây dương chập đam phơi bị tôi tôi sần chân xong trong bình trẻ thay dương miên mà hai chữ ta bên đây cùng lục lún miên này thay dương tròn thông bên đây dương chập đam phơi riêng tôi ở bàn lọ cà bứt tịa tha u sa phía diêm ní bờ tục na tại nhom cana nhom mình chơi rớt cặp hai chia lục lù hào chân đọt tha nó chọi nhom ở dưới lưỡi thiên là bọn đang đây nè bộ cặp hai chia lô cọt chấm co tha nhom chia mình nuôi mình nè không chấm nâu mình nuôi u sa phía diêm đang ngay nè ai chăng bơ mình ao như vậy ở nó khai lo như vậy ai xây chỗ ắt đâu lo mà lo hãy đạ tận năng ngon ai nhom cái nào nhom để vậy bị riêng tụm lót phải chăm thay ngày tịt chia tu tới nhom cái nào nhom từ nơi đào mong đập muối rồi đập bì giúp bàn dân chôn thằng ra hỡi nhom miền tụm lót muối thà mong pram đập bì nhiệt tì mà cứ đạ mong rô riêng rò mong pram đập bì nhiệt tì đập bay ngớp hạt bàn ai phải gì các nhóm con chơi thật tha chúc bờ bọn anh châu kia lần giúp mà lăng hay hay từng ngớp thì bờ lâm tiết miên cầm lăng bị nai mau nè miên cầm lăng mà bị nai mau nè nhóm tha ổn mà nút chớ ót cầm lăng này tay mà nút xa miên cầm lăng bà thế vì pro nhóm ót toàn rô khơi nhưng mà nút ná để căn tại đây tấu hơi cầm lăng căn tại khăn thì nè bố bê khá dương đê tấu à ha nâng cư vi trâu vô một cân tấu ọ hay suốt dương nữ vi chạp đâm xùm ra nâng vi đọ tầng hâm ta tích tích cả bàn này
bé đông dương nước viêm trăm bách tới chở bách là hốt đo nạ mỗi đo mỗi phê ấy để về chở bách ra thấm thở bách sắp ấy có bán này phù đây cho trăm bách chơi ấy khăn bếch nâng nâng chân chiêm dương rốt cái hào thật tam tổng na ơ thầm mất rụt xùm ra đọc bên chân ông mà đây dương chọn đây thay mà mong tiết ngớp mà có đôi chứ mình miên cầm lắng hơi bây dương cơ thể đôi dương nâu ọc cầm lắng thay mà mong tiết có đôi chứ ọt miên cầm lắng chuyện nâng đôi dù dù đôi chọn ọt tàu ọt tàu hơi bây sinh dương căn là heo khăn bếch ọt phộm ngớp mồ hộp ấy hộp tiếng ai ngớp lên rồi chứ nên cho hai bạn chị không tha ọt thế ổn mình nụ hồ xá miên cầm lắng hay mình nụ thật chứ ọt cầm lắng vấn đáy cáp bất cầm lắng ấy bàn mà mùn kỳ nâng bạn chân trong tham mình nụ hồ xá cáp bất vì ban cầm lăng chất mà mùn kì mà vì ban cầm lăng chất mà mùn kì nhưng hay nó bê đây nó bê đây cầm lăng chất vì áo ấy nhưng bê đây cầm lăng chất vì áo ấy ở nhóm trăm đó người thứ sáu đây bọn nạp bộ ông bộ nạp hạt mà kia thì đấy này có tha cáp bứt cầm lăng chất mình men miên này tha bê mà nút tơ mục lên trong ruồi bật thay cầm lăng chất áo ấy nó mà nút tơ mục ấy cứ miên này tha cầm lăng chất cứ việc mà ao ấy mà chui mà nuốt nước pel đem mà nuốt ớt ngập tàu rồi sao phần tại pel để miên cầm lăng chất ngập tàu bàn và pel để miên cầm lăng chất ngập tàu bàn hơi cầm lăng chất tàu tại cao trên pika usa phía dìm mình ai cầm lăng chất cao trên pika chưa được ổn thì hay pẹp bon môi nâng usa phía dìm nước cứ nhom gà nhom sôm lợn vô cả cùng bay chấm nói riêng về mình tách hay lưu tháp pel miên tận đọc này tì thiệt hay chân mùi mà này tì đi phải chỉ chọn của bạn thì bảo là phong tàu lươn lớn ai bản thân chia bị ba sẽ đập dốn nhom cái nào nhom thay dừng tu sơn à cà sai lằng vinh bản cà sai lằng vinh chẳng xong tới căn riêng cao xa phía dưới nhom cái nào nhom cầm nọt máu miền bầm bầy nó vô mũi na mà đạn muốn cả bàn này tại nhom cái nào nhom xong vô sọc cái phiếp mà đạn muốn như thế xong vô sọc cái phiếp mà đạn muốn buộc nhom cái nào nhom tha mà nó đại lộ xá cứ miền này thay chiều mà nó đại miền sốc ở phía lò dương ụ thì ho tha mà hộp đại hộp tới bầm ra ở sốc ở phía mà nó nắng quạt ụ xá tự đâm tự đốt quạt tự phơ mà hộp nắng đầm bầy hộp trong nay ai mà nó chứ cứ mà tốt ở dây đời mọt toán tha miền ấy xì nắng trong nay nè xá ọt tế ọt miền miền ấy xì nắng tế cứ xì tả ná đại miên phải doi đo sâu cấp phép lỗ bao đại ọt miên phải doi đo sâu cấp phép ọt gì thế mà ọt hộp đi chứng cứ thằng dương mơ sông bay đặc ca hộp chốc mà nu hồ xá chứ nè mà nu chưa là bạn này tí pí bạn nhông còn ai nhông vậy thì là cọ sẽ đạm tịch nè về sâu cấp phép vẫn này thì nè khá cái thà ơi bụi nhông tà dụ sai mình toàn đấy lơ chiêm chẳng mà hay nhông tha mình đang chỉ bụi nắng về bụi lơ chiêm mày bụi chưa mà tôi nhớ với bà Paul liền thôn thôn tích ở bờ sân về bom phun nạc khăn ấy ai nhà xa to là một trong bán nhưng mà vô là thay ấy trong thay ở thì hai chiêu về mình men đòi xa pu dương lơ chiêm mình ai tha đòi xa pu dương nó chiến lấy tầm lọp chiến to kia bị pru lơ chiêm mà nó ở xa cướp cướp bán tại mà lúc chiến cướp cướp ngọt bàn mà nâng cướp cướp ngọt bàn thì tức nôm phải em cái chăng này mà nó ở xa cướp cướp bàn tại mà lúc chiến cướp cướp ngọt bàn thì nâng chăng chùm ngư khá ca bất cứ chứ chùm ngư à tạ cho rắc đi mình men chía chùm ngư nâng việt trâu ta ca lăng đòi khuôn vì để ca bất à tạ cho rắc đó bao dương thế cứ nẹ đành chơi nhà chùm ngư nâng mà cho luôn khuôn dương hãy sốc và phiếp dương nâng về ọt chẳng hình cả nạc nhông mà sổ đòi xa miên pê khlây bởi thân nằm bởi pê lê mà dây ta sốc và phiếp nâng mũi áo hai đọc này tí ọt cục không tí bí cả nạc nhông dây thàn nẹ mà nụ hổ xá cứ chùm ngư đầy xa bạn dương mơ mà nụ chứ khó áo bọc lùm lùm mạnh ốt mạnh ấy đi mà cũng là bẹ tơ tập lạ thật đấy hay rịa pin vì thế à trăm bánh ấy của bọc ốt đấy sạt bàn đấy vẫn mà nút khẩu xá mơ tới cứ tha ọt thế bởi can là ọt bàn bọc sạt bàn ọt bàn ốt ấy miền được biệt trầm trấu cứ ọt thế này mà hơi sông bay là kho ao nâng cứ tha đó mà plet pro mà plet có trâu rô cả lanh bẹ cả lanh chui ở miền được biệt rìa rồi sạt bàn này hay giờ mưa cả lại quạt kinh quạt ấy nó vừa tham mà nước chớ lót thế mông mình đang xa đó nên này mà ót xa mông xa ấy thế mà cũng tận đây giờ đây lại trăm bạch từ xa mông xa là nghiệt lắm nó trồ là bà thối ót tăng à lo ót tăng bọt đấy thế vừa chưa về lại trồ đấy vậy mình cùng là lia từ đọc bên nhà đây là trăm bạch từ à lo từ bọt đấy có vấn đề mà lúc họ xa ót thế mưa tức cứ thật sát bạt nên này chứng cái nào trong trong bên chợ thật tiện thật sát bạt
dương trong thầm đau từ lư tha ca riêng trong rồi biết riêng rồi cho nó hai rương nắng mình ai vô ca chơi một phương bàn thế tôi đại chỗ xa bàn thứ bàn hay lấy dương ụ thì ho tha tinh tiết trong đường châu là ta ở xa nó bị bàn này tiệt là lúc nhầm châu đo rương rồi tì bay cho mà trong tha một lúc ở xa cứ một lúc cài nâng hay phép của cái mình ai vô một lúc chơi một phương bàn này nhầm ở ụ thì ho tha dương chết là chỉ bị xét cứ thả hạ cái đó dương chết là dương cùng ru Bill Gates cùng ru Steve Jobs nè à lâu nữa Facebook cái cùng ru Mark Zuckerberg phần tai cá bớt dương và hai chị ở đăng tha Steve Jobs Bill Gates hay Mark Zuckerberg cả xa phần nào thì u xa phần nào à lâu dương là bay Jack Ma thì dương thầu thực kết tha chân dương xua mình ta Steve Jobs và cái iPhone nội dương para là bay bình bình phục lốt quạt chiều mà nó xa được một lúc chưa và hai chị dương thằng ở cái này ở toàn miền này ở xa mà Steve Jobs đi bạn nhưng kết tha ở toàn miền này bị pro Steve Jobs đòi xa tới cao xa chi nhưng hay đầm bay ở cốt khai chỉ một lúc một cái cốt prao bịa mà khlia cốt tha bờ sân chỉ nẹt slap nó thay chạy tới ngày đi nẹt tới vừa vậy chân Steve Jobs cốt ru tam tư sợi bò mà hạt mạ quân thi tha ru hỏi đôi chỉ nẹt tới slap nó thay chạy riêng nội đôi chỉ nẹt tới ru chỉ riêng rồi hột chân cứ miền này tha đầm bay bờ phía một cái cứ đã cao xa chi nhưng cứ thưa là hột đó thật dương tâm một lần rồi bạn dương sầm ra một lần mà lúc nào có trao ca sầm rã này có vấn đề mà lúc chứa sầm rã cho nên chừng thuốc hay mà lúc hồ xá thuốc cho nên chừng sầm rã thật vấn đề này mà lúc nào có trao ca sầm rã này chừng dương mơ nẹ bà cải hay dương mơ tôi chạc mà vậy vô sân chứ dương mơ bà vọt chạc mà lúc ôi lúc nè nà kê tôi vật quạt khai chứ dương mơ bà cải đại dương ôi tầm lấy cục nè à mà lúc là ất hay bà cải đó vấn đề mấy cơ bản dương tha đành nì mấy nẹ nà tôi ở xa mà con bà chỉ con sam sập cả lô đầm bay từ này dây giờ môi chôn bò rồi tê nó ổ tái là bị tre con hay sam sập cả lô tới sam sập cả lô máu hay chỉ rồi thằng này đầm bay riêng ở che phía sau ông lì nâng này hay dân mưa lâu dân xua bên chỉ bị xe ôn phôn trong mình dây từ mình nuôi trái này nhầm dây cứ dụ một chôn chứ ôn phôn na đây là chỉ con sam sập cả lô tới máu riêng rồi thằng này nè miền này dương rồi ngay đi đa tập pi rồi mai đấy dương mình chọn đa phong dương chân là hốt đa khnạ pi rồi mai dương ngọt đa phong mà tôi bay chỉ dương rồi khơi tha cầm ao chi đa tới đầm bay sọc của phiệp lõ mà nâng cầm ao phật sa phật tài tới sọc của phiệp lõ vẫn đại dương mưa đại rư do tài một phật thế rư do sa một phật nè đại dương thật đa ở sọc của phiệp lõ thế ở thế dương sọc chất chi hay nè vừa số chiêng vừa lươn chiêng thính chân dương mưa là nẹo phù cái cứ chỉ mà nụ xà mà hơi bên thân chỉ miên bom phô na rô khơi mà nụ đại ọt miên ở xa xây sao hơi bà cái chui prap nhom phong nhom chân liên sô tam đại hay bậc nhóm ọt đấy vay ở ngóp có nhóm ọt đồ đấy buộc nhóm chưa tha mình nuôi đài vụ cái ủ xả dân ưu thì họ đôi bay đa chiết bảo Mỹ căng Benjamin Franklin này chứ riêng school sala riêng ban đã bay cho năm đấy phần đại khai tới chiết bay đa chiết bảo xã rót ẩm rích hơi khai chiết nè cho hạt lệ kha bạc cả ở para rót thom mà nuôi bảo xã rót ẩm rích tiền hơi hơi bị chăng ngon đấy riêng thanh ti bay của che che mà lại nè đại rô khơi à đánh cái hao tha phát phút tuần tre bánh nó cứ đầm bông kia nó không lột nè đại rô khơi ca chầm long à kia sơn đi nắng khănong chầm nâu mà nó rô khơi đầm bông kì nó khănong lục nè đại ban áp thì vót cai làm o vì say bóc bùm đại oi miên sập hơn miên ấy prau nó khănong lục nó cứ đầm bông kì nó khănong lục hãy chân dân xua là mà nó riêng thân ati bấy rồi mấy cặp cai mà lấy vấn đề bây giờ tập lọp từ mới Benjamin Franklin mấy cứ nam miên này thà USA nè gì nâng này là hốt đòn quạt cất thà bờ sân chỉ quạt ọt đầy bán nó quạt ọt đầy thì quạt ọt đầy thì quạt trong thưa ca đòi ọt đầy mà nâng bà quạt treo cà phê để đế đòi thà thằng phê nâng thưa cái lan cao đây cứ miền đây là sầm rạ một phen ơi ta sầm rạ hãy đăng luôn mà thà thưa ca tiết ngược một phơi thiệt này chân khi nhom xong châu tới tị buồn chúng ta một lúc họ xa dụ về lúc cũ hao chăn đọt thát lọp miền đấy nó không ca đánh chai chuẩn lệ vì việc mình bỏ dương thà đánh ấy giúp tổ sát thưa ơi bởi chia chiết khám ái miền à dụ về hay bà mà miền sọc phiệp là o mấy nhầm dây sọc phiệp là o và bộ bốt lô cao buồn bột tổ bộ tẹp buồn và cá cứ ả dụ văn nạ sọc khá bộ lẹ và chẳng cả bất ả dụ nâng sọc phiệp mẹn tên ai nâu cho mùi khí bần tay ai mần nâu cho mùi khí nâng và bộ mần bà có thật sọc phiệp là o ả dụ vé nhỉ vì bộ phê khá mần ưu khá sọc phiệp là o tay bộ phớt lớn và ngọc chạm và chẳng mần bà có thật sọc phiệp là o ả dụ vé nhỉ bần tay bờ mần ưu xa phía yếm cứ chỉ mần ưu đại là dụ vé và chỉ mần ưu đại dụ vé của cá na ta mà nuốt đây ô sa phía dưới chia tu tới ôp mà tha riêng cai nó cứ tha thọt đặt rồi chứ mà đôi cú thao chăn đọt tha đành chia women change the phía mấy nhóm ấy
kì chung ngọt lắng là cụ ấy bà cài thai riêng mấy nhóm thác ớt tê cà bất nhóm mọt bàn thai tê tại à ca ô xa phía dìm bọc nhóm tê vì mà thai riêng ở nhóm nhóm mọt bàn tự thai riêng này tê mà khá nhóm mần đài là bàn cất thà ốc nhóm trâu rẻ xa rụp riêng bài bà nâng ôi vì xa đôi vì sẵn ha cầm ôi thốt mấy ớt bàn cận chân tê cậu bọn tay à ca khát khom bằng bài nhu xa phía dìm rõ ngay đức vì thư ôi dương rụp riêng nâng cứ vì xa xóm hay mùi tiết đại khi ông tha cao bị sốc cập hiếp mà rương là dụ vé cứ tham một nụ hổ xá vì miền là dụ vé nhưng tha ca nam một nụ hổ xá luôn nếu cứ miền được biết á mà bạn miền được biết á à vậy đại dương cất tha bậc cất tục đại tức ai miền là cột thắt một nụ hổ xá đọc sai bị phìm tôi thưa bị phìm tại bởi một nụ chớ chạm rương nâng cao sân nâng mà mình toàn ấy phải tục nâng sân vẫn bởi một nụ hổ xá ở thế thế à nâng ai ngó ba mà dương ưu thọ một nụ chớ khơi à đánh pri phơng nâng chập đầm ở xuống lại bà công tạ khởi bài bịa bịa ơi pel na pel năng đó bởi vì mình toàn say phong tục năng thân mà đó pel muốn ngồi xa đó ở thế thôi hời đó pel chẳng ở phải chôm của thế này mũi tiền muốn nuốt chớ chi mà tô prang lên gì ơi bài toàn thứ đi nấu chi ban chi sân mà vẫn đó pel muốn ngồi xa ở thế liệt từ thơ mà tô hời muốn nuốt chớ ở ở vô mà tô từ thứ đi coi phật vẫn đây muốn ngồi xa vô mà tô từ thứ ở ở phật thì đó là bê cót phơ tới mà tô cót miền này tha thay toàn bàn lõ prang si ấy si chẳng tới cót chỉ cứ ăn nghi cho chua cột nạ này nè hay đó là bê dương chớ ngày muối mệt phiền tới chọn nó prang ăn xí thẹn lục lục bọt có ngọt rồi đang bàn nè chẳng ai dục lấy mà nước chớ viên non mà dục lấy hay là dục lấy thì mình tầm đau từ lơ thà sốc phiền một mốc cái cứ miền này tha ca và chôm nâng cột nạ xin xin chờ nè đợi đợi xa để ca chớ chờ ô ca mình dục chặt tục đại bỏ dừng nè muối tiết cho đào rừng phía miền bản này, phía miền bản này. Khi nhóm, cái này, khi nhóm anh dây thà nẹ ổ xá cứ chỉ nẹ miền nâng này. Hay nẹ chứ mà nai khai chỉ nẹ miền này. Tại về thì ca dương cao bì ngày bẩm mán khai bẩm phân là cụ đôi chỉ ngày buôn ngày buôn trăm bẩm mũi khai bẩm phân là dương dây bì tị vi phía chỉ nẹ miền này. Nâu khăn nông nâng đáy này, nhóm cái này, nhóm màu đáy chương ngày nay hiện trong cái nào trong giới thanh này đại lục xa cứ chỉ này miến ở trong thầm đáy tôi lưới để lưới một mốc này này bộ miến đâu mà tha miến sốc cái phía lo và chân miến đây tha tranh biểu xa này này đại lục xa đấy bạn phơi này miến sốc cái phía lo miến chấm này đằng này chân miến đây tha tôi là này lục xa bạn miến chấm này đằng này chớ bọc cọt chỉ cọ chấm này đằng này ờ miền nhiệt mật miền ca cơ sở lanh rộp an bị nẹ đợt tây trần tôi là nẹ ở xa bùa ở xa tôi chụp kê tâu ở xa tôi rô kê tâu mà nè ở xa đánh tu được sắp xua nôm kê tâu nè ngày chế ta là bên nẹ chơi lửa à na mình mau rồi anh mình được không mà anh đang anh đâu tới hai mình mau nè ngày hay đọc bên chân nó công tha đó lôi cro bà nè ngày xôm bay ta mất phẹ nâng cỡ cro này nè hay mà nuốt chớ nó cứ cro mũi tiếng nó cro tăng số phèm bằng cồn thì thay mà nuốt xá cái miên số phèm bằng cồn mà thôi nhé hay ảm miên số phèm bằng cồn lấy thông chiên ở bài bài chẳng ạ mà thông chiên ở bài bài chẳng ạ hay dương mưa ai đào nuốt chớ chỗ mình ruột nó mình miên số phèm bằng cồn thì dương ụ thì ho tham miên số phèm bằng cồn ấy còn là trôi khắp bài mọt soi hù mà cả thằng minh mình đâu không chớ lắm nè cái vấn đề mà nuốt xá ở đây ô kì bài giặt nè thay toàn khăn mọt khăn khôn kì ắt ao miên khăn tê nè hay dương mơ mà covid đọc bấm buồn đấy nhá, nẹt slap nâng cứ sất là cô nẹt chưa chỉ cô đau bỏ chấm ngư covid đọc bấm buồn bằng nẹt ở xa ở toàn miền nẹt slap đời covid đọc bấm buồn mà nẹt đấy, xong ở lục yul, mà nuốt đại ban slap mà liên vào môi sai nẹt nó không lục ní, cứ slap tại mà nuốt chưa hay nâng mà nuốt chả đấy, mà nuốt chả dương ở bờ tô thà lục chưa lấy đời sai chả ta hơi, nè, vấn đề mà nuốt đại nó không hay slap đời covid đọc bấm buồn cứ mà nuốt chưa bọn đau luôn ở thoát của tư của trô tư miền à ca rạ lơ chiếm tương nôn và em hay sắp miền chìm ngư suốt ấy hay sắp ba là covid nâng châu plok máu vì si phây mà vậy đó vì thế ô nè bộ ạc chân là anh đại mà phết chọc này đó là bên nhà xa rụp riêng đôi khi nhóm đôi gù ra thà ní thế mẹ này dương chọn ở dương miền covid mà dương ấy cậu bắn tay bờ miền vọt ấy và bố vi rô cả là anh xâm lạp bắt khơi nhé và với đâu cả lại làm lạp bát khơi trong tơ bầm phai suốt suốt về khằng trong tơ bầm phai thầm thầm về khằng trong tơ bầm phai phong co về khằng thơ ở chính nâu ban tập đi bây giờ tết covid hai anh xông lia anh bán đôi anh giờ thiên nâu đi
bà ở hiện nào đi chẳng nhầm chẳng vậy tha cá bớt hướng ở xã miền bàn cao bị thay thay một tiết cứ thay rừng miền trọp nằng mỏng bà bố nẹ miền cứ chỉ nẹ ở xã hay nẹ ở xã cứ chỉ nẹ miền đôi mình trong lời về đường Benjamin Franklin quạt cỏ nè lúc ấy bà hay quạt côn đi đọc bẩm bơ liên bà cua xa mũi đại công viên côn đọc bẩm bơ nẹ nó hay quạt côn đi đọc bẩm bơ quạt cỏ men đen bà bây giờ vậy cả hai thằng côn bẩm bơ tỷ pi thì bay tiết bà mà men chỉ côn bẩm bơ đam nữa tiết nè hay xong bay ta bong luôn anh và cao nâng cô bưng bàn ban đó tiết nè trâu cái hai phần nia cho vấn đề tiếp bóng phốt đôi sao cao sao phía dưới quát khai tôi chuyện nhẹ miến mà ok cro so bàn tay mình khai tôi chuyện mình xong tiền cái bài tôi chuyện mình đo tiền rồi kia được mình cứ nói sao thì cao sao phía dưới mùi tiết cho đo ti của mùi hồ xong tôi hiện lượn định nè ti của mùi cứ ca chưa tục chặt trong cái nát trong ban này dây nó không tay cột thò một lần mình nhảy sạ sạch chặt khăn tay cả tình yêu cá bớt mình hồ sáng cua chỉ ti tục chặt bài mà nó chớ cứ mình tục chặt để dương ụ thì ho thả mà đá ấy ở bốc á môn tranh tao ná trong phải đâm cồn này này phải đâm thở chui mưa ấy mùi xua thả quạt tao phải đâm mà côn chớ lại côn là thả quạt tao phải đâm mà côn ở xa ấy phù à côn chớ lọt hiên phải hấp đi phù à nắng phải hấp tấu với ớt thơ ụ thì ho thả côn ở xa tao phải hấp ở lâu mai ăn đâu thế nó côn này nhờ xong đành tiền mới rồi mới bộ phim ấy chăm chui xa có ao ao phong từ prap và con chụp prap để côn ở xa ấy à côn kia là prap đi bị pro hà côn kia là nâng phim tới sao tới nâng này tại bờ côn ở xa cứ thay do chật tục đại mà à, do chật tục đại hay chứng biết bậc cao ở miền ca chưa chịu à lâu nó không sợ tha ban vĩnh nó không sợ tha ban vĩnh nhưng ông mà thà lâu nhưng rôm rôm kia rô xí à chồ hôn kia rô xí chia tu tấu ao đặc hơi nó na kê chỉ mình nuôi sao phía dưới mà dân chua thực chất có thể dân chọn ở quạt phơi CEO vì phố dân đang tham mình nuôi nắng nuôi sao phía dưới mà khó mà hiểu nhỉ năng này chân dân ai của cô ca chưa tục chất ở quạt tại tôi đối với một nông trần ông năng miên mà nuôi mình nè chân mình ai ao phơi CEO bàn tay anh ấy là lê cái ao hòn mỏ chân à ca chưa tục chất nó gọn miên mà hay nó không cầm hốn cái chân này chấm phô phô này thôi ca kê chấm chun thay một tịch bơ phô phô nuôi sao phía dưới mà phô phô năng tụ bàn ca chưa tục chất bị mì hay bởi thân này phụ ôn chân hay phụ ôn kết thang thơ mách à bởi kì mình tục chật anh dương chết ta kết tha thơ mách ao kì tục chật dương bởi dương chân lô cút mình rui hay ao kì tục chật dương à mày ớt thế kì ở đây tục chật dương bản thì hay bởi thân chìa mà nụ hồ sạp chìa dìm mong vòng bay chô phụng bơ cả lạc mà đò mong pram chênh vì nâu đò mong vòng mùi bàn về chênh ca nghe ao thơ pram vì thơ bàn đò đọc hay hướng nam mình tục chật tại bởi Obama thơ bởi thơ bay mùi mình bàn lúc cú lúc lúc ở bên chợ mình đất cuối mình lý lúc tha mình nuôi hồ xá nâng này thế chai đọc phơ ban à mình nuôi chớ chai đọc phơ ban mũi mình nuôi hồ xá chai mũi phơ ban đọc thấy nhỉ chân cái tục chất á cái sờ lánh nhá nâng thế chân khiêm châu lo lượng ca cổ rụp mà ca cổ rụp mình nuôi dưỡng về khắc ca bớt lượng ca cổ rụp việc cao tranh bị cao sao chia diêm bao dương tê nâng này ủ thì họ tha đôi lúc cú họ chăn đọt thán ủ thì họ mộc mong tới rồi thủ trăm thủ vô mà lúc ở lâu tụi tôi ban ca cờ rúp sang tạt tha pi mang chả than chết mà từng nẹt tôi từng nẹt một chung từng nẹt thông từng nẹt miên từng nẹt cro cờ rúp từng ọ hay xua tha miên say này ao kia cờ rúp nè bớt tha chấm này đắng có đôi mình mền nè hay bớt tha lối ở đó mền điện nè hay bớt tha tầm nái nhọn mền điện nè chẳng bởi dân dây bị sạc ở đây phú mặt miền anh dây mùi kia đi mà nâng mà hay bởi dây bị mũ lực thân gọt miền anh dây mùi kia đi bởi là hai đây bán cái cổ rụp gọt mà hay mình thấm là cái cổ rụp phở ở tổ phụ nhóm bàn tiết nâng hay dân cổ rụp gọt tiết chẳng xua ra cổ rụp nâng đời xa ấy bịa khả mai dân cả bất miền bịa bày mặn cổ rụp cao khả lại chẳng bởi nụ dân cổ rụp mụn bởi tốt mà cao bởi tốt mà khả lại dương cổ rốt cứ cáp bất dương cổ rốt bẹt ly cầm mà cổ rốt ca lẹ bằng vì ăn miên nè na nghe thưa cao đôi quan nừng ăn miên nghe na thưa cao đôi quan hai rương đi mà na vô một nè chơi mà thưa bàn đi cứ ở xa na bàn thưa rương đi bàn chẳng cứ dương cổ rốt ca lẹ bằng ca u sa phi yếm bằng quan nừng hay đào bê phật bị cổ rốt đó lấy cái kêu đào cao cao tầm ông nừng mà ngay pi tận đom máu
tập cam bị thi tập bao nhiêu sấy kịch vừa thật khá thật la tập bay mau nó kia rồi nè cho luôn mình trong bàn thôi thế chứ bà nè sầm rộp sầm rộp khá ao mau sầm rộp sầm rộp tập mà mau có tha hot tiết ai nè mau sầm rộp sầm rộp pi tận đọc mau mà nè ai nè bà hay mình thấm mình nắng thế men nè sầm rộp sầm rộp nè cá bớt mình men bờ bờ quát đó men chỉ moderator tiết chỉ organizer and moderator tiết men này là riệp chom phong sầm rộp sầm rộp phong tiết chẳng hot khăng á nè hot khăng nè hay ca tổ tua ban ca cổ rốt nó cứ đào xa ổ xa nó ngay ổ xa nó hay cao tả lớp cái cao đào bê cái cao tới cái đào lưỡng mùi thích cái khai đôi khi nhóm nó ọt máu nhóm khai nè vì chỗ đó khai chật bây nhá nó bê để dân ổ xa phía dưỡng thôi khi cổ rốt cái cao tới cái khai chật dừng nè dân mình tàu đừng cao thế mà nè dân mình châu rốt đừng cao thế nè bùi dân tàu bà bạ sẽ còn từng dây mà mau không hay bà quát phẩm hạ mà nè ai đo phẩm nắng hay cho dương lẹ băng phẩm nắng bởi cất thấy dương lẹ băng mình ban đọc hiệu rồi này ca lẹ băng bọc quạt phẩm nắng chân biết thưa ơi bởi ca cổ rụp nâng trong cầu trong cầu này cao xa phía dưới bằng các bạn mùi tiết cứ đây sở lành bạn cái đây sở lành chân chia phía xe cứ dụ với chuẩn hay nâng mình mấy bởi trong tổ tù ban ca cái đây sở lành và trong tổ tù ban cái đây sở lành đã cao xa phía dìm ở khai tư chìa phát này mùi nây trả rắc mà đưa cơ DNA nây trả rắc là bỏ dương đã cao xa phía dìm chôn tư không DNA nây trả rắc là bỏ dương dương nâng tù tù bàn thay cái đây giờ lành dương ụ thì họ tha mọc tế ai cừu nức tư riêng lửa nghịch bật ai cừu giờ lành ụ thì họ đã bật sắc với nhé hay là với bàn dương dây tha mọc tế ai cừu nức tư riêng lửa nghịch bật ai cừu giờ lành vì bố cừu khơi sắc đang ở xa nâng đó là bây giờ ta mau riêng, mẹ rõm thân nực mà. Vì tao nà, thỏa ông ba nà lực tu đồ sạp, ô tu đồ sạp mai ơ ta tê tiết tha, con mạch bàn ọt mau riêng, vì cao đây mẹ, tích vì chư thì đăng. Ôi con bọn anh lọ nà, bọn ơi, bọn anh miên sầm nàng nà, bọn anh ban con lọ nà, con nâng cua ấy sở lành nà. Thế nhá. À cái amen con kê phó nà kì sở lành chiêng à con, sẵn là sở lành chiêng con kê tiết, đòi xa kì khinh khinh nâng à xa. Bọn nà Obama thà bần sân đi ơi à bởi thầy chia ruộng bạch ơi về mà riêng thân nặng các bạn đấy chưa bằng hiến na nông vương ót cao mỏ thế nè ót cao mỏ bốc cái lớp cái đôi chân này đây nè bởi thân là tha choang ơi mê giờ lánh ở xa tới nè hay bởi thân gì dương chưa cho ô bốc cái lớp chưa cho ô hay dương cứ thắng bởi thân là choang bàn ở đây ấy mê giờ lánh cho chặt dương với đôi chân ca bởi thân là nó mai khai chân ca bứt đấy vô dương phơi rương mình bứt thời nữa mai tao ca bứt cả chẳng ở trong sông sông khai và phân nắng đòi xa bên về lia về khai mình tên hay rương chùm nốt viên chùm khăn khăn chân từ trong bình trẻ tha ca bị đám dương kết tha dương pra yon ca bìa mà yon ca bìa khuôn nâng hay ca na dương dây bì yon ca bìa khuôn mê này tha dương ca bìa bầm bầy tư đọc tư hay chân nè chẳng nhóm gần ác nhóm đã tha ca ở xa phía dìm nắng hay nhóm đã tha bầm bầy nắng cứ nhóm than mà lúc đây ở xa phía dìm đôi miên yon bầm bầy tư chân nâng lệch cao trường thứ 4 hay đằng ấy sán tẹ sấn nè là đấy hay đằng khnề chân bật sân chia chọn ao cái hai thai chỉ vật nâng việt tàu bàn biển ca quan pia đằng ca pia bàn lõ và sông dục duân muối đại miền chùm non trường tha rứ cờ đại miền dương cha tha cao xa phía diêm ních đạ không khôn và đằng bay ca pia khôn đòi bàn đang phẩm bay tư mà sông ở quân sông ở quân